sa indogabos mga tugang. Maluhod po para sa pagpamibi kan orasyo imperata tumang sa paglokop kan COVID-19. Sa ngaran ka nama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Abang maherakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaran gagadanan. Hinahagad mi sa imo nyan, nalilingya kami ni may pagkamuot, asin huli kan sa imo nakakaomang inakamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa, sa paghanap din bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imong pag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga paghingowa, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang ni may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kailangan. Ipinapamimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan ito mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapayngaloan ring kasagkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya na maghingawa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghaawas sa mo niya na panahon kasakitan, asin magdara sa mo sa pagumagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na nalawgon ni Jesus, kay raki kami. San Jose, mabinio na esposo ni Maria, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po mo na. Tawag sa mga kakasalon. Jeric C. Alvaro, 25 anyos, soltero, taga-Tubli, Caramoran, Catanduanes. Aki na Gerald B. Alvaro asin Norma Castillo. Buot mag-agom kay Louisville Joy Y. Palmes, 25 anyos, Daraga, taga-Baybay, Caramoran, Catanduanes. Aki na Vicente Palmes asin Luvimin Palmes. Kung sisay man po ang nakakaaram nin makakaulang sa pagresibirinda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa tungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Giraray po, Diyos marhay na aga sa indogabos mga tugang.
Kung si Sayman po ang may kagsadiri kan auto na may plate number EAB 7143, ulit po, EAB 7143, puting SUV, makikilipat man po tabi kan sa imong auto. Giraray po, EAB 7143, white SUV, makikilipat man po kan sa imong auto. Salamat po. Yaon na po kita sa ika-18 Domingo nin taon. An sa tuya pong tema, ang nagtataonin kahulugan sa buhay. Ang tunay na kaugmahan sa buhay, dahil makukuha sa mga material na bagay. Ang tunay na kaugmahan, yaon sa pagpapadanay kan grasya ni Jesus sa tuya. Ang grasyang ini, iyo ang pagkamuot na nagtataonin tunay na kahulugan sa buhay. Magkasararo kita sa pagpamibi sa laog kan selebrasyon ng Eucharistia. Ipamimi yato na makamtan yato ang tunay na kaugmahan sa paagi kan pagkamit kan mamumuoton na presensya nin kagurangnan. Mga kaibahan tapos sa pagselebrar kan banal na misa is Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos para sa pagpoon. Magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Paray naga sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po, O Father. Sa loob kayo ng misa, ipamibiman niya to ang mga lay Eucharistic ministers, as in nagkapirang collectors and lectors, na magpapanibago ka sa indang panuga na maglingkod sa simbahan bilang mga ministro kan tataramon, as in kan Eucharistia. Nalugod sa indang paggibukan sa indang obligasyon, maging katabang sa pagpatalubo kan sa indang kabanalan asin pagkamuot sa mahal na Diyos. Mga tugang, ako ang taas ng mga kasalan,
Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawad ang itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahirakan, kagurangnan, mahirakan, Kristo, mahirakan, Kristo, mahirakan, kagurangnan, mahirakan, kagurangnan, mahirakan. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan buot. Inuumaw mi ika, dinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Pulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, Hakika naman, ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang, ako aasa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan huruf, kahalangkang. Jesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asinwarasan sa mga naghahagad, ang daing tapos na karahayan. Tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, ang mga linalang baguhon asin ang mga binago padanayon. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. An buhay mayong kahulugan kun mayo ang Dios.
Ang Diyos nagdadanay sa satuya, sa paagikan sa tuyang pagkamuot, pagpapabanal, asin pagpamibi. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Eklesiastiko. Kasayangan nin mga kasayangan, ulay kan parahulit. Kasayangan nin mga kasayangan, gabos na bagay, sayang. Siring kaiyan ang tao na may gibong marahay, magayon asin tama. Iwawalat niya sa tao na daiman lamang nagtabang sa paggibo kaiyan. Inisayang asin bakong matanos, hulitaan nung pakinabang nin tao na maghigos asin magpagal sa irarom kan aldaw. Kun aldaw, mga kasakitan, kapaitan asin kapagalan, kun banggi, an puso dai napapauntok, iniman sayang. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kun ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Aawiton po niya to. Madya, maugmang umawon ta an kagurangnan, irukyaw an gapo minsatong kaligtasan. Madya sa atubang niya, magpasalamat sa mga awit, irukyaw ta an kagurangnan. Madya, dumuko asin lumuhod kita, lumuhod sa atubang nin Diyos na naglalang sato. Siya ang satuyang Diyos, asin kita ang banwaan na sa iyang pinapasabsab, kakarnerohan na ataman kan sa iyang kamot. Kun ngunyan, madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Arog ka ito duman sa Meriba, duman sa masa sa lantad, kan ako sinugot kan sa indong mga magurang. Kan ako sinugot ninda, dawa nahiling ninda an sa kuyang mga gibo. Minamaawot ni San Pablo na ang gabos makarani ki Kristo. Mapapasatuya ang presensya nin kagurangnan sa paagi kan satuyang pagpapakamatanos. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Huli ta kamo na buhay liwat kay ba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Tayaon duman si Kristo, nagtutukaw sa too ni Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langit nun. Bako ang mga bagay digdi sa daga. Huli ta kamo nagadan, asin an sa indong buhay nagtatago, kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo na sa indong buhay magpahiling,
Kamuman ipapahiling pano nin kamurawayan kaiba niya. Kaya kaipuhan nagadanon an anuman sa saindo na para sa buhay na ini. Pananambay, karigsukan, pasyones, mga maraot na kamawutan, asin kapasloan, nagaruman sanang nagsasamba sa anito. Dai nanggad magputik sa kapwa, tanganing daiman kamo pagputikan. Hinuba nindo ang dating buhay kay baan sa iyang mga gibo. Asin iginubing nindo ang bagong buhay na nag-uuswag sagkod na makamtan ang dalisay na pagkamidbid susog sa ladawan nin kaglalang. Sa ladawan na iyan, mayo nin Griego o Hudyo, mayo nin nasirkonsidar o dai nasirkonsidar, mayo nin barbaro, esita, uripon o bakong uripon, igwang saro sa ng Kristo. Siya ang gabos, asin siya yaon sa gabos. Ini ang tataramon nin kaguragnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Hasin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro sa mga tawong yaon duman ang nagsabi kay Jesus, Maestro, sabihi man ang tugang ko, nahirasan ako kan minanami sa samong ama. Sinimbag siya ni Jesus, lalaki, si sayang nagibo sa kong hukom o para hiras kan pagsadiri nindong duwa. Dangan inatubang niya ang kadaklan sa kanagsabi, mag-ingat kamo asin maglikay sa gabos na klase nin kaimutan. Huli ta ang tunay na buhay nin tawo. Bakong nasa kayamanan, dawa pa, gura no siya kayaman. Dangan, nag-usipon si Jesus sa inda, kan parabolang ini. May sarong mayaman na nag-ani nin dakol sa iyang daga. Nagsabuot siya, mayo na ako nin lugar na masasarayan kang gabos kong ani. Ano daw ang dapat kong gibuhon? Aram ko na. Lalaglagon ko ang sakong mga tambubong, dangan matugdog ako nin mas dakula pa. Diyan ko sasarayon ang sakong mga inani, asin ang iba pang mga sadiri ko. Dangan masabi ako, paladan ako, igwana ako nin gabos kong kaipuhan para sa halawig na panahon. Magpapahayahayin na sanako, magkakakan, mag-iinom, saka mag-uugma. Alagad sinabihan siya nin Diyos, lulong, ngunyan man sa nang banggi, magagadan ka. Sa kiisay mapapaduman ang mga tinipon mo. Nagtarampa si Jesus, siring kaayan ang mangyayari sa mga nagtitiponin kayamanan para sa saindaman sana. Alagad, bakong mayaman sa atubang nin Diyos. Maray na bareta kang sa tong kagurangnan.
Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw ko. Maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Kung naghimati ka taning marhay sa sinabi kan mga binasa, rug na kan ebanghelyo, siguro masabi ka taday naman in kaipuhan ning halawig na paliwanag. Taan mga tataramo na binasa sa tuya, husto nang makabasog sa satuya, maliwanagon ang sinabi sa tuya kan tataramo nin Dios na iyang giya kan buhay niya to bilang sa iyang mga parasunod. Sinasabi niya to, kung nyaon sa inang satuyang puso, nyaon man duman ang satuyang kaugmahan. Kung kaya baga kung hihiling mo araw-aldaw, ang mga ginigibo mo, kung arin ang mga tinatawan mo ning dakol na panahon, dakol na atensyon, nyaon duman ang sa imong kaugmahan, nyaon duman ang sa imong buhay. Kaya magayon araw-aldaw, pirmi niya itong na ginigibo iyan, may time kita for examination of conscience. Sa gabos ng mga ginibo niya ito sa aldaw na ini. Ano itong nagtaon ng dakol na panahon? Tinawan niya ito ng dakol na panahon. Kasi dyan, mahihiling niya ito ang satuyang mga interest as in pinapahalagahan. Well, dakol-dakol po niya nagpapaugma sa tuya. Familia, trabaho, mga kaeriba, mga katuod, ang satuyang mga gawin nin paglingkod sa simbahan o ano pa man na bagay. Ang mga bagay na igwa kita na ini-enjoy niya to, sabi ta kayan, mga blessings na igwa kita, dakol-dakol nagpapaugma sa tuya. Pero magayon na sa tuyang tungkusan ang sinabi kan enot na babasahon, kadakol na mga sayang sa buhay niya to. Kasayangan kan mga kasayangan, sabi kan para hulit na nagsurat kang libro kan Eklesiastiko. Ang gabos na bagay, sabi niya, gabos na mga kasayangan. Bako tamayong mahalaga ang gabos na bagay na itong ginigibo sa kinaban. Sabi nga niya sa introduction kan misa, na ang satuyang kaugmahan, ang tinataong kaugmahan kang kinaban, dahil masasarigan. Kasayangan sa naan gabos sa satuyang paghihinguha, kung ang gabos sa satuyang ginigibo, dahil kaayon ang mahal na Diyos. Kaya sabi ko kasubago, kung sa pagkaaga o sa pagkabang ginaghuhurop-hurop kita, arin sa mga bagay na inang tinawang ko nindakol na panahon, yaon na ang sayin ang mahal na Diyos. Sa mga bagay na sa kuyang ginibot. Akong dai, sabi kan enot ang babasahon, sayang sana. Arog ka itong, sabi kan, halimbawa, itong tao naghahanap buhay, nagtipon kang gabos na bagay, para sa iyang, alagad iwawalat sana sa sarong tao, iwawalat sana sa tao na dahil man lamang nagtabang sa paggibo ka iyan. Arog baka na nangyayari sa tuya. Nagirunduman ko itong saro kong kamidbid, mahiguson sa paghanap buhay, nakapagtipon maning amay, nagretiro nin amay, nagadan manin amay. Taano? Tainataki. Sabi kan mga kamidbid, sayang nga, Father, dahil man lamang yan na-enjoy sa iyang retirement. May mga plano ko ta ngayon na matravel digdi, maduman digdi. Sayang. Kadakol pa mga istorya ng siring na bagay. Kasayangan kan mga kasayangan. Kung ang buhay niya to, dahil nakapatugmad sa tunay na kahulugan o padudumanan ka ini, masasayang ang gabos. Mahiling niya to mga tugang, ang mga bagay na kinakaugma niya to, magiging dahilan niyan kan sa tuyang mga insecurities. You are so busy every day, huli kan sa imong trabaho, nyaong ka dyan sa tuktukan sa imong karir. Pag ikanagurang na, biglang mawawara ang mga bagay na ini, depression ang aabuton. Taano? Urog ng gayo. Kung sa tuyang paghihinguha, dahil nakapatugmad sa mahal na Diyos. Ang mga bagay na pinagtatawan niya to nin panahon, asin kusog, mga kamidbid. Saro pa yan sa mga sarigan kan buhay niya to. Pero pag nagurang ka naman, di ka na nga bibisitahon kang kamidbid mo, yan magiging, kaito baya ngaya, kanyaan pa ako sa posisyon. Dakol-dakol sa lang ako mga amigo, ngunyan ngayang tapos na ako. Di na lamang niya makagirumdum ang dati mong kaugmahan, iyon man sana ang magiging kamunduan mo.
Dakol ka nang natipon, ang problema mo, ang mga aki ko ngaya, dahil ang mga yan hilig ngaya kan negosyo mi, papasain ngayon sa kugabos kong ining pinaghinguwahan. Sayang, kasayangan kan mga kasayangan. Sabi kan, enot na babasahon. Ano ang pinapagarunom sa tuya mga tugang kan, ibanghelyo ngunyan. Maglikay kita sa ano man na klase nin kaimutan. Greed. Dahil man po sinasabi sa tuya na dahil na kita magmaot. Nin convenienting buhay. Nin maugmang buhay. Nin matiwasay na buhay para sa tuyang pamilya, para sa mga aki niya to. Kundi na sa tuyang paghihinguha, dahil niya to malingawan ang mas urog. Ang Diyos, tabaka soberanong paghinguha, malingawan mo na ang obligasyon niya to sa mahal na Diyos, sa simbahan, sa kapwa. Sobrang paghinguha, nalilingawan mo na ang maray na pagkikipagkatuod, mantang yaong ka sa trabaho. Ang mahalaga, mas urog. Ang mga essential sa buhay, dahil niya to malingawan. Mantang minamaot niya to, ang kaugmahan na pwedeng itao kan kinaban. Na minsan nga ni, sabi ko kasi bago, magiging source kan sa tuyang insecurities. Sabi ni San Agustin, my heart is restless until it finds its origin in you. You may have everything, influence, money, youth, beauty, in everything na piga-aspire kang tao sa kinaban, na sinasabi kang kinaban na mahalaga. Pero kung dahil iyan nakapatugmad sa pagtubod, sa mahal na Diyos, magiging sayang sanaan mga bagay na yan. No? Because everything we have here on earth are relative. Maagi sana, malipas sana. Ang kasikatan, ang tibay, ang bagsik, malipas sana. Sa rosan ang magdadanay. Ang mahal na Diyos. Asin dapat ayan ang sa tuyang pag-aspiraron. Ang pagkaimot da, inapod niya itong grid, garuyan kalayo. Sagkod na tinatawaan mo ning gatong, nagpaparadakol sana ang laad. Kaya pag daay mo makontrol, kung daay mo nahiling ang kahulugan kan bagay na ini, ang limit kung saan sa na dapat, yan na makakaraot sa satuya. Ang tulak na babasog, pero ang bulsa, daya napapano. Pero minsan ang igwang laagan sa Ebanghelyo, itong lalaki, sa igwana kan gabos, dakol na inani. Ano daw ngayang gigibuhon ko kani? Kan sa kuya na ini, aram ko na. Mapatugdog ako nin bagong mga laagan. Tangani ang gabos kong inani, sasarayon ko digdi. Tanganing magpapahayahay na sana ako. Mag-uugma, magkakakan, mag-iinom. Ini baga ang kadaklan na prinsipyo kan buhay, ang kadaklan ng mga tao. Kaugmahan sa kinaban. Itong inapod niya ito sa filosofiya na hedonist mentality. Ang kaugmahan na pwedeng ikatao kan lawas o nakukuha kan lawas. Pero aram niya ito ang katotohanan. Miski nag-uugma kita, miski ang lawas may limitasyon. Ang mga bagay na kinakaugma niya ito, ang kita hobin pa, magurang ka, masabi ki, ay din ako nakakapag-travel, Father. Ay ito ba iyang kahubinan ko, mahilig niya akong maria magkakankang lechon, ngunyan nga, Father, dahil na may limitasyon. Ang gabos. Kung dahil nato, naipapatama sa tuyang buhay, anong nangyayari sa tuya? Restlessness. Sabi sa enot na babasahon, dahil napapaturog, napupurisaw, sagkod sa banggi, hulikan mga bagay na yaon sa iya, o mga bagay na minamawot. Urog ng gayo, kung mayuan, mahal na Diyos. Our life is not made secure by what we have, by what we own, by what we possess. Kaya dahil na kita mag-arog sa pagkukulang, sabi kan sa English na ko yan, itong foolish rich man, na sa paghuna niya, ang buhay para sa siring sa nang bagay, kaugmahan, pagkakan, pag-inom, enjoyment kan kinaban. Nalingawan niya, kasi ang iniisip niya, nasa sa diri niya sana. Nalingawan niya, not every blessing we receive and we enjoy and we count as goodness from God have social implication. Kaya po niya man isipon. Siguro kung i-recreate po niya ito ang istorya. Sa Ebanghelyo baga,
nagadan siya tulos. Kung i-recreate niya ito ang istorya, napakatapos siyang mag-ani, kang gabos, kadakol-dakol na siya, naisipan niya, ay tawan ko man daw si, dadakol naman ini sa kuya, I have enough, dahil ko nangani malalagan ang mga sarayan, tawan ko man daw si Manoy, o tawan ko man daw itong kataid ko, o itong sa kuyang tenan, tatawan ko man daw. And the same thing happens, nagadan siya, pagkabanggit a kinuaning mahal na Diyos, alagad magiging ibang estado niya, gigirom dumunin kagurangnan, maray ang taong ini. Ta siya, nagrumdom, bako lang kan sa iyang sa diri, kundi kan pangangaipukan iba. Ang buhay niya to, I think, arog man kaiyan, asin pinapaganoon magita kan labi kahalagang bagay na ini, bilang para sunodin kagurangan. Magayunan po ang sinabi kan ikaduwang babasahon sa satuya. Ano ang dapat niya itong gibuhon? Isipon nindo ang mga bagay na langit noon. Hanapan nindo ang mga bagay na nasa langit. Sibot kita sa kadakol na mga bagay araw-aldaw. Dakol kitang pinaglalaanin panahon. Paghinguha para sa pangangaipukan pamilya, asin pangiturugan sa mga maabot na taon kan buhay niyato. Lagad, while we chase all these dreams, tanganing mapasatuya, tatrabaho, naghihigos, sinasabi ka ni kaduang mabasahon, isipon manindo ang kagurangnan, ang langit, sin mga bagay na langit noon. Kasi baga ang gabos sa atong paghihinguha, bako na para sa tuyang karahayan, kundi sa ikakaraot ng sa tuyang kalag. Pagko daw sinabi ng kagurangnan, ano ang kahulugan kan buhay, kung gabos mapasaendo ang mga bagay sa kinaban, alagad sa proseso kan pagkamit ka iyan, mapariwaraan sa tuyang kalag. What does it profit a man that he gains the whole world, but in the process, he loses his soul? Essential siguro, pinapaganoon sa tuyang niya sa liturhiya. Ang mahalaga, asin pinakamahalaga sa buhay ng tao. Gusto ko pong tapuson sa kuyang umuliya, istorya ko lang sa endo si nangyari sa mga bisita ko kan pagsungko. Itong nakaulay ko, bihira kita makahiling ning gurang na 100 years old na. Itong nakaulay ko, 101 years old, but still sharp ang sa iyang isip. Maray pang makiulay, pero permina sa nang nakapirong, pero maray pang makiulay, asin maray pa ang girumdum. Sabi ko sa iya, kumusta po? Ano ang sa iyong, ay Father, permina sa na ako din niya astukawan, dahil naman ako makakaduman akong sa maduman, pero maugma ako, Father, pagkakaaga, pag matako sana, mga ngajiin ako ta. Siya baga nagtatao, Father, ning kusog sa tuya, pero may kong inahagad, tawan pa akong dagdag na bagsik, ang mga aki, na bendisyon sa indang mga ginikibo, ilikay sa mga kahilangan, pagkaaga, bago maturog, basta may panahon. Pero may akong nangangaji, maabot kita sa punto na arog ka iyan. Now our life will be reduced to things that are essentials. Ang mga gurang makakapagsabi kan siring, ang mga panahon niya to permina sa pagpapangaji. Kasi iyo man talaga ang dapat niya itong utubon o gibuhon. Kihubin kita o gurang, na di kita makalingaw sa Diyos na iyang kagtaukan gabos asin sa tuyang padudumanan. Minsan kaya amantang hubin kita, we try to make up for everything na sabi ta, pagurang na ako, di ko na ini mai-enjoy, kaya amantang hubin pa ako, sige sana. Pero malilingawan niya to, baka mangyayari sa tuya, arog ka itong mayaman na lalaki sa Ebanghelyo, baka di mag-abot ang panahon na kita magurang ang mga bagay, sayang sana. Di kita makalingaw sa pinakaorog na di masasayang, sin di mawawara sa satuya. Ang pinakaorog na yaman nyato, ang buhay na di mawawara, kung ini makapatugmad sa Dios na kagtao, asin padudumanan nyato. Amen. Isusunod na po niya to ang pagpresentar kan bagong ministro kan Eucharistia. Asin pagbago kan panuga kan mga miyembro kan ministro kan Eucharistia asin tataramon. Ang pagbago ninda kan sa indang panuga na aakoon, tanda kan sa indang katongdan asin dignidad
bilang mga piniling tagapaglingkod sa altar nin sa tong kagurangnan. Ipamibiman niya to na lugod maaraman asin magampanan ninda an sa indang mga katungdan sa tuyang parokya, komunidad, asin sa kada pagselebrar kan liturhiya. Sinda po aapodon asin ipipresentar ni Mr. Virgilio Abiada III, Coordinator Ministro kan Eucharistia. Ginagalangan niya mong kora paroko, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa indo ang tugang niya itong pinili na maglingkod bilang ministro ng Eucharistia, Mr. Joshua de los Santos Sanyel. Siring man ang 20 na mga ministro kang Eucharistia. Asin ang 8 membro kang ministro kan tataramon digdi sa tuyang parokya. Kami ngunyan, uyang ngunyan sa atubang ng Diyos, asin sa saiyang banwaan, nandang manuga sa pag-ako ning udok sa buot na makapaglingkod sa tuyang kagurangnan bilang mga ministro kang Eucharistia asin tataramon. Mga tugang kay Kristo, hagadon ta sa Diyos Ama, na bendisyonan ining pinili na maglingkod bilang ministro kan Eucharistia. Pamibi niya to na magi siyang maimbod sa pag-utob kang katungdan na itinausa sa iya, ipagrukyaw niya si Kristo sa bilog na kinaban, asin makapag-umaw sa langit no na Ama. O Diyos na kagurangnan, burabog kan gabos na karahayan asin liwanag. Pinadara mo ang sa imong bugtong na aki, tanganing ipahayag sa katawohan ang misteryo na sa imong pagkamuot. Bendisyoni ining tugang nyamo kay Kristo, na maako bilang ministro kan Eucharistia. Lugod dahil niyang pagurup-hurupan ang sa imong misteryo. Magtalubo siya sa pagtubod, sa tamang pakasabot kang tataramon, sin maimbod niyang ining ipagurukyaw sa gabos na tao. Ininahagad mi, uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan, sa tuyang isusunod ang pagbendisyon kan mga simbolo. Matindog po ang gabos. Ang sa tuyang tabang yaon sa kagurangnan. Nagibo kan langit asin daga. Mamibi kita, maugayo na Ama, binuot mong gamiton ng mga bagay, tanganing magsimbolo kan sa imong presensya. Hinahagad niya mo, napakapabanalon mo, ining mga simbolo na gagamiton kan sa imong aki sa paglingkod sa imong altar. Lugod sa paggamit niya ka ining banal na tanda, makadulot sa sinda, siya nin maninigong paglingkod sa imong atubang. Ininahagad niya mo, sa ngaran ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, pwera sa lector asin lay minister. Ako ay ining krusifiyo tanda kan langit no na pagkamuot sin pagkaherak ni Yesu Kristo. Ini nagpapahayag na ikatunay na tagapaglingkod ni Kristo asin in simbahan.
Ngunyan, isusunod na nyato ang pagbaago kan panuga kan ministro kan Eucharistia. Namumutan ko mga tugang, ang Diyos liwat inaapod kamo na magpahayag kan sa indong kamauotan, nagiraray maging dayupot sa ministeryo sa indong pinili. Ang sa indong presensya ngunyan minapahayag, ang sa indong kamauotan na mag-ako kang katungdan na maglingkod sa altar ng Diyos bilang mga ministro kan collectors, ang Eucharistia, asin andam sa pagtabang sa tong simbahan, sin makataonin maray na aarugan na sa tong kapwa. Ano nasasabutan nindo ini? Opo, nasasabutan niya mo. Handa ka mo na idusay ang sa indong panahon asin sa diri sa paglingkod na ini? Opo, handa kami. Nangangako ka mo na sa misteryong ini sa indong ibabalangibog ang tataramon nin kagurangnan sa paagigan pagsaksi asin pagsabuhay kan sa indong mga tugon asin kabutan? Opo, nangangako kami. Ngunya na sa indong ipinahayag ang sa indong kamauotan na makapaglingkod sa satuyang kaguranan. Tawan lugod ka mo ni namang langit noon kan mga biyaya asin balao kan Espiritu Santo sa paagi kan mga pamibi asin pagkamuot ni Kristo. Tanganing kamo makapaglingkod na maninigo na sa iyang atubang bilang mga ministro kan Eucharistia, tataramon asin bilang mga collectors. Makapagbalangibog kan sa iyang tataramon. Bindisyonan kamo nin Diyos Ama, Sinaki, pati nin Espiritu Santo. Amen. Banwaan nin Diyos, uyan mga tugang niyatong pinili niya na maglingkod sa iyang lamesa nin buhay asin pagkamuot. Sinda magpahayag kan sa indang pagmauot, na danay na makapaglingkod sa Diyos, asin nagbago kan sa indang panuga. Danay niyato sindang ipamibi, na lugod maging sindang dayupot sa ministeryong ini, asin makapag-agyat sa satuya na pakusugon ang satuyang pagtubod, paglahom asin pagkamuot sa kagurangnan, sa paagi kan paglingkod sa iya sa satuyang kapwa. Tanda kan sa tong kaugmahan asin pag-ako, kita mag-urupak. Matindog po ang gabos para sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, paglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, pinangidam kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng daman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Nagsusuupay ang pagsarig sa pangataman kan Diyos. Buksan niyato ang satuyang mga puso sa langit no na Ama para sa palaog ng kadunungan. Tanganing danay niyatong mamidbidan ang mga mahalaga sa satuyang buhay. Ang satong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadean asin relihiyoso, padagos na ipamidbid ang presensya ni Kristo sa bilog na kinaaban, hulikan sa indang mapakumbabang pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, magmangno sa mga daing sukat na yaon sa kaurasaan asin kadifisilan, asin nangangaipo kan sa tuyang tabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pakipagkapwa sa ibang tao, day masukol kan sa indang rogaring o trabaho o ineerokan.
Ipamimi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit as sinaghehelang, makamati kan presensya kan Dios sa sainang buhay, asin makasabot na sa inang inaagihan, sarong paagi ni pagharubay kan Ebanghelyo. Ipamimi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos sa mga gadan, mag-ako kan liwanag, katoninongan, asin kapayngaloan na na'y kasagkoran. Ipamimi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan nagsusupay mong bendisyon. Tabangi kaming magin madunong, dapit sa mga rugaring, na daay kami magin mga oripon kaini, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Matingnog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, sa nasahindong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Ako ang manlugod ng gurangnan atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para mas sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaugaying pabanalain ng mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himuha kami mismo na daing tapos na atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, na kami danay asin minsan sain, magpasalamat sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtigos kan krus, nagtalingka sa mo sa danay na kagadanan. Sin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angeles, sin arkangeles, kaibakan mga trono sin dominasyones, sin kaiba, kan gabos sa langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos sa nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ng mga hukbo. Ang
indaga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, panadanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kini mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaki ni, asin tinaw sa iyang mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, kaya niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniamanin kali, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iyang mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, kaya niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurahan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdaton. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherap, sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sin gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena, ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupa na kapagayagaya sa imo, kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hangabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Tukduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos so na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit. Mabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, insiri sa langit. Ang samot kakano sa ruanda, itaw mo sa muya-unyan. Kasi patawadon mo kami sa samot mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Kasin hare kami pagdaraha sa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sin manligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maubang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, kasi ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kuntian pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigoa, na siya mapatunino nga sin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay sin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpati na raohan kamunin katuninongan. Peace be with you.
Huyan, kordero kan Dios, kaya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabayi kan daing tapos na tabang, ang mga binabago mo huli kan langit no na atang. Asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit kan daing tapos sa pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi kan simbahan in Cáceres sa nakikilakbay. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuyang mga puso. Ikanasulong magiya sa mo, tugduan ang dala na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo ninday uyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ang samong kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salang dalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburunyog sa danay mong pagantabay, tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin daing makasuhay sa dalanin katotoohan. Hinigabo sinahagad mi sa imo, na nagihiro sa lambang saro asin puso, kasaro ka na maasin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa lipot na anunsyo. Magkakaigwa po nin second collection ngunya na Domingo. Ang kantidad na sa tong itatao, mapapaduman sa mga biktima kan linog sa norteng parte kan Pilipinas, Abra asin Ilocos. Lain kan pagpamaibi, inaalok kita na magtaon nin tabang finansyal o ano pa man na pwede nyatong maitao. Ini iririmit sa opisina kan ekonomo sa residensya kan Arsobispo. Collections for the week from July 18 to 24, 2022. Cash receipts. Daily collections, 14,072 pesos. Sunday collections, 28,630 pesos. Collection boxes, 8,698 pesos. Total collections for the week, 51,400 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Francia Barcinas and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Mantang ginigibo po ang pagkolekta, pagirondom ko lang po giraray, pag-aalok sa satuya, manunungod sa novenaryo kan Divino Rostro na nagigibohon sa August 31 hasta September 8 ang kafiestahan, iyo ang September 9 ay iyo man aldaw kan traslasyon. Ang novenaryo ko inang Peña Francia, gigibuhon September 9 hasta September 17. Ang Peña Francia Fiesta is on September 18. Sa siring na dahilan, padagos ko pong inaalok kita na maging katabang kan parokya sa pag-alok sa mga individual na gustong magdulutin pamisa sa mga aldaw kang novenaryo. Maging katabang kita orog ng gayo sa pagpalakop kan devotion sa Divino Rostro asin ki ina. Miski itong mga pagtaraid o kaya mga kamidbid na harayo sa satuya kasi madali naman sana magpadarakan surat through messenger, pwede niya itong ipadara ang copy kang surat ang aning sindaman, makapagtaon ng oportunidad na maging kaiba niya to sa selebrasyon kaining Peña Francia. Mantang nakatabang na sinda sa simbahan, nakatabang pa kita sa pagparumdom sa inda, kan debosyon niya to sa Divino Rostro asin sa Peña Francia. Yung po ning surat na niyaon dyan sa may puwertahan kang simbahan o kaya didipo niyaon sa opisina, pwede maghagad si mga interesado. Matindog po kita. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lagod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!
Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaita,